Tu-in ah khaici a lina. Hih khaici khat nih thum li cih bel kei Pasian i hong theisak a tungtawn a kei phuah tawm ci mai ni maw? Kei gel tawm hi ei maw? Tua khat theisak nuam ing. Hi-in ah a lina khaici pen bang hiam cih leh i lunggulh thupha, kha thupha khat ngah theih nadingin ah khaici. Kumpite nihna a lian 2 a neu 9 pan 11na sungah kamsangpa Elijah vanah a kah ding tak ciangah a nungzui Elisha in ah thupha deih ahi ve. A paipaina zui in ah, hi lo hi, hiah om in, kei pen Pasian la ta ding hi, a ci hang. Zui veve, khua khat tung, khua khat a tung ciangah, hiah om in, kei koi munah Pasian la ding cih thei lo, ci-in ah, ahi hangah Elisha in ah zui veve. Na a tawpna Elijah in ah bang ci hiam cih leh, tua leh bang deih na hiam ci lian. Nang i a zah nih thupha ka deih hi. Nang i a zah nih sathau nilhna ka deih hi, a ci a leh pen Elijah in ah tua dan om thei lo e, ci peuhmah lo. Bang hiam cih leh ama neih loh ahi hanga a pia ding pen Pasian ahih mana Pasian adingah a piang thei lo bangmah om lo hi. Tua hi ciangah Elijah in ah tua leh ci-in ah hong en nginge inla, ka lengtoh, hong kilaktoh na muh a leh tua thupha na ngah ding hi. Ahi hangin ah hih lai munah i theih ding pen tua a lentoh a muh mana a ngah cih sam hangin ah kum bang tan vei khat hiam maw, Elisha in ah Elijah i a nung pain citak taka zui a, a sawl bangbang a sem. Lam khat pana a hun khempeuh le ama nuntakna mahmah pen Elijah tungah khaici na tuh khin. Ei ciah a tawpna ah Elijah in ah a kikhen kuan cianga a deih thupha a piak. Tua pen a lentoh a muh uh ei cianga a zah nih thupha ngah. Cihnopna pen hun khat lai-a a hun le a pumpi na khempeuh leitung na teng nusia khaici na tuh cih pen kimu hi. Tua tak ciangin ah Piancil a lian 14, a neu 17, 20na le Hebrew a lian 7, a neu 1 pan 10na sungah Abraham i thu kimu. Abraham in ah Pasian i sawlna hi lopi a pen tua siampi la hi, kumpi la hi, Salem minci kici in ah Melkhizedek tungah a sawm ah khat hong pia hi ve. Tua a sawm ah khat a sangpa pen kua hiam cih leh siampi, kumpi. Tua ciangah tua sawm ah khat a piakna hangin ah tua pa i tungah om thupha pen Abraham i suan le khakte tungah hong tung hi mawk ahi ve. Gentehna in ah a siampi hihna thupha pen Abraham i a tusawn Israel beh 12 sung pana Levi minamte na na ngah pah lian maw? Levi minam bup siampi suak. Tua ciangah Judah suan le khak teng kumpi nam a hong suak. Hi na, cihnopna ah Abraham i a tapa Isaac tungah a kilat lian loh hang, a tupa Jacob tungah a kilat lian loh hang, a tusawn te tungah tua khaici pen tung veve mawk hi. A telsiam Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Tua ciah kei zong pen hih dan a Pasian nasepna lamah ka kihel pen kei le kei khatvei ciang ngaihsun leng lamdang kisa e. Bang ci leh nidang ka tangval cil khawng a Pasian nasep ding ci pen lunggulh lo, ut lo. Tua ciang a Pasian nasemte pen genthei lam khat ah. Tua ciang a hih biakinn khawng thu ngen cih khawng mate, service kikhopna khawng ah makai cih dong pen, hih pen Lai Siangtho sang kahte tavuan, kei tawh kisai lo a ci ngiat ka hi ve. Ahi a damdam a ka theih loh kal a maw, damdam a Pasian nasepna lamah paipai kha e hi na. Ka kipatna bang bel hih kei ka nasepna ka sang maw, ka nasepna mun, ka sangna pangte tungah gentehna Easter Sunday ni tawh a kituak ciang Topa Jesu i gupna thu hong ngen kha cih dan, Christmas tawh, Christmas hun ciang a Topa Jesu suahna thu hong ngen cih dan, tua pan a kipan toto in a pai ka hi ve. Ahi hang a ka theihtheih ciang a hih khaici thu hong ka tel zeuh ciang a pen Pasian bang theisak hiam cih leh, ka neu lai a kipan pen ka nu ka pate in a, inn ah siate thungen theite hong pai tak ciang a khaici na tuh den, a khut guak a ciahsak ngei lo e. Hi na, tua thu phawk hi na, aw, hih pen ka nu le ka pa i khaici tuh pen a tate tungah a tung kik. Pasian nasemte tungah khaici na tuh tuh ciah a tate lakah pen Pasian nasem khat pen ut ta le ut ta kei le om ding hi mawk cih khat pen tel ka hi ve. Tua ciang a na tate pilna na deihsak ahih leh mipilte tungah, ahi kei leh na tate Pasian nasem minthang na deihsak leh Pasian nasem minthangte tungah khaici tuh lecin pen a tuh ding pen nang lam pan a nang tavuan ahi ve. Koici bang gah ding, koici bang po ding, koici bang tung ding cih pen nang theih kul lo. Tuate pen Pasian in a na theih loh kal a hong sem ding hi na. Tua ciang a Abraham in a Isaac in a ngah lian loh hang, Jacob in a ngah lian loh hangah a tusawnte tungah pen a minam bup uh a tua thupha na tung mawk hi. Topan thupha piaksak ta hen.